Sem miała dobre związki wučerjam a sobudźěwačerjam Casnika a sem tež była čłon dolnjoserbskiej rečnej komisije, gdzie sme nimali každý mjesec mieli zetkanie, gdzie sem ja jeździła. A sem tež každý mjesec jako redaktorka pomenia junu w Delnej Łužice była, pak na svedźeniu serbskiej reči, pak nekak na rozmowie ze jednym autorom, albo se upytała šulerja, kotrež chcela w pomeniu przedstawić, a tak dalej. Also, sem pak dobiała z czahom jeździć, dokiż pisze w nakładnictwie przydzielony benzin, a myśmy jako pomiar dostali benzin. Když bych ja se s autom do Kočebuza jela, bych naš benzín hižo šun byl. A da jsem ja s čahom jezdila a měla v Kočebuzu fotografa, když je ze mnou potom s autom jezdil tež do šulu a tak, so je to nekak budalo poriadne.